Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó? Alhamdulillah, sóiya. Ibá óiye de Mog mora. Gura zerfua hañdedde, onora Mogor átot mazé hora, onora dekór. Hoóidde hale óri hale bou. Wokto uggúa añára itarattu aró bicí hañdilam. Lekin añára gín kiyére, añára gín de no fúne, yá só. Luwa dóri, dhebal dóri hañdiyére bizai felodde, tor gíno fúni ki fúnibolla nái. Wokto asé né só. Zar gúnte uitarare military iínoré dhaki ainné de, añáráre maribólla, añáráre zettót maijjé óiye, yá taráre mara cúru goijjé. Yá taráre mara cúru goijjé. Ibáye sugór faní fotómote dhebale dhebale luwar rothé rothé gorí féladde. Sair bosóijja fuain hañdi sugór faní félai de. Kiyór baf nái, kiyór bái nái, kiyór ma nái. Só, kiyólla ekkana deri aiyé ar kiyólla sóra aiyé. Zar kouma, iín ba Mogor ziya, Mogor zi, zar fuain de taré mareddiya, iín Mogor fuain. Toratori, toratori, tará de asé giyat golai diyé de. Sorkari hamot mazé, hamot goríbolla buliyóre. Lekin ham no, zar fuain dóra ta, taré dóriyóre mara badde, thátje giri sola badde, mara badde. Sorkare, óde óde. Tóile etolla báiyain, aró hoódde ki, military ye hoódde, tará 1950 or kanun mozin añára só hañdani duniya haitó zagói fán gorí hañdedde. Toi añára hoódde 1950 or kanun mozin añára hoódde ódode, zibá manúic dórir, íba hoódde 1950 or mazé kanun accíl, bañdá asé, ehóno asé kanun íba, híba loi gorídde. Uggúa sáda manúic íbare, héen rastattí dóriyóre, otóba uénza hoódde, ite hoódde eriya, ibá de asé, bumú zomin thung hoódde ibá. Ibá zomin thung hoódde hotá yián, hoódde uggúa sáda manúic, héen te dóriyóre, ana bái ókkol zará ana átot asé, hítara mone hoóde tonot dóri 3 din ziyól di faribó. Ibár beçare 5 bosór ziyól háçaiyóre mari félai de, ibá uggúa NLD partyr Petulu Dhukku zele. Ibáre, ibár beça, haitó fori gílgoi. Toi hé zagar uore 5 bosór ziyól háçaiyóre mari félai de. Toi ítara kanun báñgi diyé de ki, hoóde ze honó uggúa maincóre ene antaze cubár uore dóri 3 din ziyól háçaibó. Ar zodi mamalare dóijje de óile, íbare hámaka 3 mac foijjonto raibár ki asé, ezazot asé. 1950 or kanun mozin gorídde añára. Ibá sorkari kanun asé. Military yián hoiyóre dhais gorí juab di félaiye. Ibá ye hoódde, ibá uggúa Petulu Dhukku zele, decót darlu Dhukku zele ói baade yó, MP ói baade yó, ibár beçare 5 bosór ziyól háçai 2014 dóijje de. Toi mari félaiye. Mori giyé ziyólor bútore fiça diya mazé. Otóba ibá haitó fori giyé de, beça mori giyé de, hoilla sibi dóri fori giyé de. Toi changing goróni nái. Háilla aziya añár lagi, háliya tuáñr lagi. Añáre zoraile fañre añci hoódde, ar baribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.